Bang. Urang ado ko, Cik? Ini ko karajo yo. Buka kan kabel lihat tu, ha. Gampang sih nyo, malah. Kan? Marah. Oh, biar aja.